Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, di Jumat Berkah ko, Nitin dapek pakiriman lo, yaitu hamba Allah dari Duri. Oh, katonyo, "Nitin, ambo lah mancaliak tayangan Nitin, kiriman dari Jogja. Jadi kami ingin lo sato berpartisipasi, Nitin." Ko lah kami manjalang magrib, kami barangkek ka Panti Amanah. Karano anak-anak di siko makannyo abih salat magrib. Ko lah kami baru sampai di Panti Amanah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami, Bu, dari Masakan Kampuang Alon. Jadi, ado lo lah dunsanak kito namonyo yang alun kenal samo sakali baa bantuak dan wajahnyo. Baa katonyo, Uni, buliah lo kami bakirim model yang Uni yang dilakukan di urang Jogja tu. Jadi, tabayanglah minantu gitu. Kebetulan minantu ambo Riris, kan gadang di siko, Bu, yo. Tabayang, oh, Riris ko digadangkan di siko, disekolahkan, dikuliahkan, sampai lah maaja di Pesantren Munawarah. Jadi, takana itu dipanggialah Sisis. "Sis, kawanan mama," mako dikawanlah kamari, Bu. Jadi, ambo maangkuik ko pakiriman berupa disuruah mambungkuihkan nasi dari hamba Allah yang ndak buliah lo disabuik namonyo, dari Duri. Jadi, pas kebetulan kami ka pai tadi, ado lo tetangga, nitip lo lah kami kue, nitip lo lah kami mi gitu. Jadi, tolong Ibu tarimo jo hati sanang. Dan tarimo kasih juo Nitin kecekkan ka Uni yang di Duri, walaupun kito alun berkenalan, tapi lah taraso dakek. Jadi, makasih karano lah bakirim. Itulah makasihnya lah sampai kami sampaikan ka Panti Hasanah, ya, Bu, ya? Amanah. Amanah, ya. Jadi, ikolah tampeknyo minantu Nitin digadangkan. Ikolah anak-anak panti yang haruslah kita bantu. Hanya itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iyo, lupo Uni. Perkenalkan, iko ibu pantinyo. Minta terima kasih ka urang Duri ni, eh. Iyo. Urang sanak kito nan di Duri. Mudah-mudahan barakat lo di anak-anak ko, batambah lo rasaki urang Duri. Terima kasih, Bu. Barakallah. Barakallah. Amin. Amin.